Sanamkela Avalanche of Grace igama lam ndithenjiwe molweni. Namhlanje sawufunda uYeremiya wama-20. Sagqibela kuYeremiya we-19 kwivesi yokugqibela. Umprofeti uYeremiya ethunyiwe uYehova wathi ahambe etempileni le niyobaxelela into yokuthi bazelwa bububi. Ngenxa yobenza ntamo zabo bayeze bazenza lukhuni, abamamela, bazelwa bububi, bazayela uthinjweni, hambo baxelela. So manje uzawutethwa ke ngoku, abethelwe laa message wayehambise pha uYeremiya. Uzawutethwa ngoku, uzawutethwa ngusomaqhuzu, umntu ophambili futhi phaya ecaweni. Into ethitha ntoni kum nawe lo? Into yokuthi uyambona ukuthi umprofeti was obedient enough. I-obedience ke izawufaka engxakini. Mna nawe funa sihlale siyazi loo nto be-obedience iza kufaka engxakini. Uzawubethwa, uzawutyizwa ngamagama, uzawuthukwa, uzawuba yi-laughing stock ngenxa yokuthi wena wenza ntoni? Umsebenzi kaYehova. Uzawuthethwa ngoku ayophoswa ejele umprofeti. Funeka ngoku somelele, sikhethe. Izawukhetha into obukhetha uthandwa nangabantu, bizwe ngamagama amnandi, ngoba okanye uzawukhetha ukumamela uYehova. Xhomekeke kum nawe ke nale ukuthi uzawukhetha ukuthandwa ngabantu na. Baleka i-name calling, baleka nozondwa nje. Obedience ayilolanga. I-obedience fana nokholo, ukholo nalo alulanga kodwa ekugqibeleni sikhona esiqhamezile esi ozosivuna ngoba obedient. Asiqale kwivesi yokuqala, i-heading ithi uYeremiya noPhashuri umbingeleli. Uthi umbingeleli uPhashuri unyana ka-Imeri owayengusomaqhuzu. Somaqhuzu umuntu ophambili endlini kaNdikhoyo. Sisebenzise enye version namhlanje. Besikade sisebenzisa iXhosa 75, namhlanje sisebenzisa iXhosa 96. Yasiva nawe isiXhosa sakho wasemnandi uthi wayesengumasomaqhuzu endlwini kaNdikhoyo. Uthe akuweva la mazwi leya esigqiba watsho, wathi umshumayeli uYeremiya makakatswe, akabethwe, akhonkxwe iinyawo ngezikhuni ngakwisango elingasentla lendlu kaNdikhoyo ekuthiwa lelikaBenjamini. Wabona into ukuthi uthi ngoku makabethwe, akatswe kukubethwa, athi agqitywa akhonkxwe. Hayi, kodwa uYeremiya naye akakaze awuve ubumnandi. Khange ke kube khona ixesha kube kumnandi kodwa. If that is you, funeka ube strong, ubambelele kuYehova. Uba uthi hayi mna ndikaze ndawuva ubumnandi obukuthunywa, ndithi ndithunywe uYehova, ngathi leyo Yehova undiyekile kwasamna. Yabo, once ube nazo ngqondo ezinjalo, ungamvumeli umdyola kuhlukanise noYehova wakho. Uzawuphinda uzokuhlekisa, useza kwenzele ubuhle ongeke kwenziwe umuntu, wenziwa nguye nje yedwa. 3. Ngengomso uthe uYeremiya akukhululwa ngulo Phashuri ekukhonkxweni, wabhekisa kumbingeleli lowo, wathi igama akunike lona wena uNdikhoyo asinguye uPhashuri. Mjikile igama lakho, ungungxunguphele jikelele wena. 4. Kaloku utsho uNdikhoyo ukuthi ndiza kwenza unxunguphale wena siqu.
unxunguphalise nabahlobo bakho. Uza kubabona ngala wakho amehlo besiwa likrele leentshaba. uJuda ephela ndiza kumnikela esandleni sokumkani waseBhabhili. Uyawova lo thethayo, uthumela umprofeti uYeremiya. Abanye yena uza kubasa eBhabhili, abanye ababulale ngekrele. Verse 5. Ubutyebi besi sixeko ndiza kubunika iintshaba zabo, nditsho nkqu, nemveliso yabo nezinto ezixabisekileyo zabo nendyebo yokumkani bakwaYuda iphela. Ewe, konke oku ndikunikele ezandleni zeentshaba zabo, zikuthimbe ziye nako eBhabhili. 6. Wena ke Phashuri kunye nentsapho yakho uza kuba ngumthinjwa kwelaseBhabhili, wena kunye nabo bahlobo bakho ubakade ubashumayeza ubuxoki, niza kufela apho ningcwatywe kwalapho. Utsho ukuthi uPhashuri lo ube ngumprofeti ubuxoki. Wayengafuni ukuthi uYeremiya ayothetha inyani phaya ukuthi aba bantu bazawuthinjwa. Wayesoloko ekhohlisa abantu ukuthi hayi nina uyawukuza nilungisele zonke into zenu zizawulunga, ethetha into ephuma emqaleni wakhe, yangathethi into evela kuYehova. Isikhalazo ke ngoku sikaYeremiya ukusuka kuvesi 7. Khupha ubuhlungu bakhe, khupha kuYehova ngobubuhlungu bakhe. Bethiwe kaloku katsiwe, akumnandanga kukatsu, niyamvela ndisezinyaweni zakhe. Verse 7. Uthe uyakhalaza umzali wakhe, ndikhoyo, undicengile ndacengeka. Unyanisile wamcenga phaya. Umntana wayesitsho sithi hayi ndisemncinci andizukwazi uthetha phaya kwaba bantu. Wathi njena uzoyithetha laa, wathi ndiza kufaka amazwi apha emlonyeni wakho uzokuyithetha. Sisakhumbula athi undicengile ndacengeka, undongamele azandoyisakala, ndiyintlekisa ngoku mihla ngemihla le, ndisisigculelo sikawonke-wonke, ndiyinto ohlekisa wonke-wonke, ndidelelwa nangabantwana. Lahlwe nayifemeli yakhe kaloku. Ifemeli yakho xa ingekakulahla awukakaboni nto nxa yokholo lwakho. 8. Ndibanga uvula umlomo ndidanduluka ndithi lugonyamelo yingcinezelo, ngoko ke ilizwi likandikhoyo lindizisela izithuko nezinyeliso yonke imihla. Ndibangavula umlomo mntakabawo, ndizondwe ngabantu, ndibizwe ngamagama, izinyeliso nezithuko, bamthuka, bamphetha, bamenza yonke into. Verse 9. Ndibangathi andiyi kubuya ndilikhankanye okanye ndithethe ngegama lakho. Uthi ngaphakathi kwakho ukhatsho athi njani, andizuthetha igama likaYehova, andizuthetha. Lisuka libe ngumlilo otshisayo, umlilo ovalelwe emathanjeni am. Uthi ndibangathi hayi namhlanje andizuthetha, ezixelele ukuthi uzawumeneza. Uthi hayi namhlanje andizuthetha, athi ilizwi lisuka limtshise emathanjeni wakhe. Oh, hallelujah, hallelujah, glory. Uthi ndoyisakala kukunqanda ke ndiyazinikezela. Verse 10. Ndive abaninzi besebeza besithi lunxunguphalo jikelele, makamangalelwe, simse ngaphambili lo. Nditsho nezihlobo zilindele ukutyibilika kwam, zithi mhlawumbi angandirhintyela.
sise simfumane siziphindezele kuye. Uthi bamjongile nje bacinga fanele uba uzujika ingqondo yakhe, alindele nje into yokuthi hayi lo njengoba emane ethetha zonke ethetha imessage evela kuyehova uzojika. Emtshutshisela loo nto, intshutshiso ojongene nazo bacinga fanele uba uzawujika ingqondo yakho, uzuhlalele loo nto kuyehova wakho, ndizokukhuthaza. Ungathi heyi mna ndiyayeka lo msebenzi. Usithi nje ndizoyeka kakade ii-likes andifumane ezi-likes andifumane ezi-comments, uhamba uzikhompera nabantu abathola 65,000. Uhamba ujonga abantu abafumana ama-millions views nama-likes and all that, usuzikhompera nomuntu. Ubukhumbula into yoba kuHebrews 12:1 ithi thina sinelifu, we have the cloud of witnesses. Yiyo baba base-encourager ukuthi we must run our race with endurance. Phile besifunda singabe sithetha nje. Ubowazi into ukuthi nje wena ungabe ukhathazeka ngokuthi ne-likes eziyi-1 okanye cause comments, kukho lifu. Ngakho oko ke sinelifu elingakanana nje elisingqongileyo lamangqina. Masithi nathi siwubekile nxamnye wonke umthwalo naso isono, sibeke isono kude esiwurhawulayo ngokusisulu, silubaleke ngomonde. Basikhuthaza ukuthi masibaleke ngomonde ugqatso lwethu. Sine-cloud of witnesses. Awujonge nje ukuthi hayi ndiyayeka mna le nto, ungayeki. Ndizokukhuthaza, ungayeki. Khona abantu abakujongileyo abasabathi nje well done. Bayazazi zonke iindaba zakho ukuthi nje uyathukwa, ubizwa ngamagama. Ungayeki ngenxa yezithuko nangempatho mbi, uhlalele loo nto leyo, ngoba bakhona abantu i-witnesses, a cloud of witnesses ezithi well done, ezithi haleluya, ezikuthandazela, ezikukhuthaza ukuthi nje wena baleka ugqatso lwakho ngomonde. Verse 11, kodwa yena undikhoyo ungakumi. Uyasho ukuthi aba bantu bafuna ndiyeke, kodwa uyancoma ke ngoku ukuthi undikhoyo wakhe, uThixo wakhe, ungecala lakhe. Ngoba xa wenza umsebenzi wakhe ungecala lakho, ukhuthazeka. Undikhoyo ungakumi ligorha elomeleleyo. Abandisukelayo baza kukhubeka bangaphumeleli, baza kudana lengaze lilityalwe ihlazo labo. Baza kudana abasukelana nawo, abakulwisayo ngenxa yomsebenzi owenzayo bayona. Lilizwe lakho elele ofuneka ulisebenzise, ikwayi-prayer point yakho, kwayi-prayer point yakho, ukuthi abasukelayo bakusukelayo mabakhubeke, bawe, bangaphumeleli, mabadane, balingalityalwa ihlazo labo, bahambe betshutshisa abantwana bakayehova ngenxa yokwenza umsebenzi kayehova. Verse 12, ndikhoyo somandla onke, wena wavavanyayo amalungisa, uzigocagoce intliziyo nengqondo zawo. Mandikubone ukundiphindezelela kwakho kubo. Funa uyancoma uthi ndikhoyo, uthi mandikubone undiphindezelela kwaba bantu. Athi amalungisa uyawagocagoca intliziyo nengqondo zawo. Gocagoca yasigocagoce ke wena, asijonge ukuthi sizawukhetha uthandwa ngabantu na okanye sizawukhetha ukwenza umsebenzi wakhe. Umuntu ndifuna impindezelo, uthi umcimbi wam ndiwuphose kuwo. Verse 13,
menzeleni ingoma uNdikhoyo, nimbonge kuba nguye ohlangula ubomi labalahlekileyo kwigunya labantu abagwenxa. Haleluya. Verse 14, unelishwa umhla endazalwa hayi uzazimphethe benama-mixed feelings. Ebemazi kodwa uyavuka ukuthi nguye uNdikhoyo ozomkhulula kuyo yonke laa ngxa, kodwa kufike laa stress, laa depression yokuthi ke ngoku ufike babuhlungu athi unelishwa umhla endazalwa ngawo, mayingathamsanqeliswa imini uma andizale ngayo, uthi mayingathamsanqeliswa ilanga wazalwa ngayo ngomamakhe. Verse 15, hayi ilishwa lalo mntu wazisela ubawo indaba ezamvuyisayo esithi uzele inkwenkwe. Verse 16, lo mntu angafana neziya dolophu uNdikhoyo wazidiliza engenanceba, angeva kusitsho umkhulungwana ngentsasa, kuvakale neentlabamkhosi ukuqina kwemini. Verse 17, kaloku yena akazange andibulale ndisesezizalweni, khona ukuze uma abe lingcwaba lam sihlale isizalo sakhe sendimithi khona phakade. 18, ngani stressed phambili depression lapha empambile. Le nto ke ngoku kufuneka xa sine-depression zinani uyigade into oyithethayo ngomlomo wakho, ukuba nayiphina iphuma emlonyeni wakho wenze sure uba ingqamana noYehova, ubone uthando lwakho uthi Yehova ndiyakwazi ukuthi unamso nini nanini ngolitshintshe isixeko sabayini, ndiyakuthanda Moya Ongcwele, ndiyalubona uthando lwakho kuyo, ndiyazibona iinceba zakho ezimingona phakade, ndiyakubona ukuthembeka kwakho, unyanisekile Yehova, endaweni yokuthi uthethe ezi umtyhola afuna uziva. Funa ukuva wena into ukuthi njena ufila kanjani na. Ii-feelings zakho ke uhamba ngokholo, awuhambi ngee-feelings, awuhambi ngendlela ova ngayo, uhamba ngokholo yoba ndiyamazi uYehova, andithi utshilo wathi asoze silahle soze sishiye. So masimbulelele loo nto ukuthi ndiyakwazi ukuthi uyabona kunjalo nje uyangithanda. Verse 18, uthi ngani ukuba ndizalwe kakade? Sasibuza ukuthi bezalelwane kakade. Funeka ke thina ngesithi uthi ndiyakubulela Yesu, ndiyakubulela uthando lwakho, uchithe igazi lakho just for me. Bulela ukhululwa nguwe ebumnyameni ezonweni, ndabulela uba namhlanje ndingumntanakho, ndiyabulela Yehova, I'm born again. Thank you so much. I am the righteousness of God in Christ Jesus. Ndabulela umoya, the greater is he that is in me. Khona umoya ongcwele lapha ngaphakathi, my enablement. Ndiyabonga uncediswa ngukhona moya ongcwele, my comforter, my advocate, my strengthener. Ndiyabulela ukhona endaweni yokuthi sithethe ntoni ezi zinto ezithethwa ngumprofethi, young prophet Shem. Hayi ukuthi siyalandula, hayi ukuthi sithi hayi ubuhlungu, kodwa kufuneka sigade thina, singathethi into ezinje ziza ngoba zihlisa kwasawena. Uyabona nje bedepressed, udepressed yilaa nto ayithethayo, kanti uma uthetha into ephilileyo uyazomeleza kwasawena. Uthi ngani uba ndizalwe kakade ukuze ndibone iinxwaleko neentsizi ezingaka, ndide ndiye kufa ndisehlazweni. Uyazibona? Yireality yonke le nto, asitsho ukuthi nje into ayithethayo ayikho, ikhona, yinto ayibonayo, kodwa ke ngoku kufuneka enze njani? Ahambe ngokholo,
aphakamise amehlo wakhe awaphakamisele kuye, wava ukuthi nje naye uyakwazi, uzandidlulisa nale, uyakwazi nalapha uhamba nalo. Funeka sifunde kakhulu. Ngaloo ndlela uqinisa ukholo lwakho kuyawo. Uyavumelana ne-negativity, so uvumelene nomtyholi. Wavumelana nesimo esikuhlisayo, uvumelana nomoya ombi, uvumelana noSathana ngempilo yakho, uvumelana noSimakade, uvumelana noNdikhoyo, uthi ukhona nalapha. Akuva futhi, akuva moya ongcwele khona. Move, Spirit of God, in my place, in my house, in my room, indlu yonke, phakathi ngaphandle, inside and outside. Khona umoya ongcwele utshilo, wathi nje khona iBhayibhile yatsho. Khona umoya ongcwele, aloreshi kharianda. Ngelo xesha wenzani? Uya-recharging atmosphere yakho. Awuvumelane nento nemeko ojongene nayo. Khuthazeka endleleni yakho. Yeremiya. Siyambonga Yesu nawe. Siyambonga ukholo lwakho, ufuna sihambe ngokholo. The just shall live by faith. Khuthazeka. Nkosi kakhulu. God bless you. God loves you too much. Alaria rabasata rabasha.